Father, we bless you. UNkulunkulu omuhle tonight, mnikazi webandla. Othe Nkosi ezwini lakho, upon the rock, this rock, I will build my church and the gates of Hades shall not prevail against it. We are standing in this place believing this is a sanctuary. Baba wethu onamandla onke, a place of fellowship, divine fellowship. Baba wethu onamandla onke. We've come, Nkulunkulu wethu ongcwele, expecting. Manda makushanta na makonta pasaya. Expecting, oh God, ngegama lika Jesu, build us. Ngegama lika Jesu enamandla. Oh yes, siyathandaza moya oyingcwele. Siphefumulele ngamandla ezwi lakho. Baba wethu onamandla onke dala kithi. In the mighty name of Jesus, we open our hearts. We open our hearts and our ears. Izwi lakho litho nendleba kezwe. Lokhu umoya kushoyo ebabandleni. Baba wethu onamandla onke, we are praying. Begin to speak to us, oh God. Glory to Jesus. Montala Masaya. Ora baba baba shantele mekesuya. Anoint our ears. Open our eyes. Egameni lika Jesu linamandla. Sibonga ukwethembeka kwakho Nkosi. Okuseyizukulwaneni ngezizukulwane. Move among us. Touch our lives. Let your word penetrate our hearts. Baba wethu onamandla, bring understanding, bring wisdom, bring transformation. Kwenzele Nkosi igama lakho udumo in Jesus mighty name. Amen. We may be seated. Sibingelele ke again bathandekayo. Men and women of God abakhona phakathi kwethu. Bandla lonke obaba nomama nabantu abasha egameni likaJesu. Amen. It is always humbling bazalwane ukuba sikhonze kule revival sibona uNkulunkulu ehlonipha kakhulu abefundisi noma abamfundisi. Siyazi ukuthi ama spiritual leaders abantu ababhizi kakhulu, so babona bekhona phakathi kwethu, we are so humbled ngendlela emangalisayo. Amen, hallelujah. Now ke i-theme ye-revival is all about the power of a praying church. Kweli ke umoya oyingcwele umane esifaka lapha nalaphaya konke kusakhuluma ngendaba ye-role ye-prayer in the local church. Alibonga igama lenkosi. Yesterday we have tried to give some light ekutheni enye yezinto eyenzakalayo ebandleni uma ngabe lithandaza, i-prayer can activate the operation yama spiritual gifts and ministries. Amen. Because i-prayer ilenza ibandla libe ama senses ethu akamoya aba sharp. We can easily discern ukusebenza kaNkulunkulu nokukhuluma kaNkulunkulu phakathi kwethu, but when you are prayerless you become dormant. Even our spiritual senses awabi active, awabi sharp to hear and also to help us to move as God knows. Alibonga igama lenkosi. Now ke ngicela ke sifunde lapha kwincwadi ka-Isaiah 54, only verse number 1. Isaiah 54, we read only verse number 1. Isaiah 54 verse 1. Luthando lwaSimakadze kuIsrael. Hlabela wena mfati loyinyumba. Wena longazange sewumtale umntwana. Hlokoma uhlabelele, memeta ngekujabula, wena longazange sewuhelwe, ngoba banyenti bantfwana bemfati lolahliwe kunebemfati lonendvodza, kusho Simakadze. Amen. Lana kwi New King James. Sing, O barren, you who have not borne. Break forth into singing and cry aloud, you who have not labored with child. For more are the children of the desolate than the children of the married woman, says the Lord. Amen. Ngicela ukubheka igama lika barren. NgesiZulu sithi ke ubunyumba. I'm not sure lapha eSwatini ukuthi i-barrenness siyibiza ngani. Same thing. Yeah. Ibandla elingathandazi, one of the signs is a spirit of barrenness. Liba barren. Uma ufunda iBhayibheli, mhlawumbe let me give you ukuthi ngoba la kufuneka sibone i-danger yokuba ibandla lingathandazi. Sithi ke one of the spirit uSathana attack ngasibandla if that church is prayerless is a spirit of barrenness. Abonga igama kaJesu. Now, what are the signs of barrenness in the church? Ngibona ngani ibandla elibanjwe umoya obunyumba? Okokuqala, it's a lack of spiritual fruit. Praise God. Amen. Lack of spiritual fruit. That's a major biblical or it's a biblical measure of health. Is fruitfulness. Ibandla uma ngabe liphila, li-healthy, liba fruitful. Siyahambisana, bathandekayo? Amen. Lives are changed. Amen. Amen. There is growth in character. There is an impact. Okusho ukuthi ke if ama members e local church are not growing spiritually, there is no maturity, no transformation. Abonke abalenkosi. Absence of spiritual fruit, love, patience, humility, is a sign of barrenness in the church. Now, in as much as sikhulumile indaba ye-importance yokusebenza kweziphiwo zikamoya ebandleni, but ama-gift kamoya awasho i-spiritual growth. I-gift ayisho ukuthi ukhulile. It's not a sign of maturity, i-gift. Nikhona, bathandeka? I-gift isho ukuthi number 1, usindisiwe, wagcwaliswa ngamandla kaMoya Ngcwele. Are we following, bazalwane? Amen. Isho ukuthini i-gift? If you are born again, spirit filled, you do have a gift. Negama nje lithi gift. You see, isipho, you don't achieve, you don't have to do something to have it. It's a gift from the Holy Spirit. So, umuntu uyaba powerful, abe charismatic, esindiswa izolo. Loo nto ayisho ukuthi lo muntu matured. Amen. You can, yabona nje uma ufunda, ngicela umfunde ngokushesha, my sister. Ube fast ngesikhathi esifunda iBhayibheli. Ufunde lapha ku 1 Corinthians chapter 13 verse number 1. Gift does not determine maturity. It can determine your yieldedness to the Holy Spirit. Read fast. Though I speak with the tongues of men and of angels, but have not love, I have become sounding brass or Le ndawo ithi, "Though I speak with tongues of angels, yet ngingenalo uthando." Uthando speaks of a character. Speaks of maturity. Kuthiwa ke noma ngakhuluma ngezilimi. Amen. Zezingilosi. Kodwa uma ngingenalo uthando. You see? Okusho ukuthi kupossible ukuthi ukhulume ngo higher grade wethu kwama tongues of angels, kodwa ungenayo character. Kuze kuthiwa noma ngingaprofetha, qhubeka, my sister. And though I have a gift of prophecy Noma ngaba ne gift of prophecy and understand all mysteries and understand all mysteries. You see, umuntu ono gift of prophecy, umuntu lo who understand mysteries. Amen. Kodwa kuthiwa if ngingenalo uthando, kusho ukuthi I can prophesy, I can understand mysteries, kodwa ngingekho matured. Alibonke igama leNkosi. So we need to balance things. You cannot, noma ngisho, you cannot measure ukuthi umuntu ukhulile ngoba operate kuma gift, khuluma ngelimi, prophet, understand imfihlo. Alibonke igama leNkosi. It is possible. And ke leli bandla esikhuluma ngalo leli bandla leli lase Corinth, ibandla elaliso gifted, inawo onke ama gift kamoya. Nikhona, bazalwane? Especially ngofunda chapter 1 wakhona, I'm not sure verse number 6 or what, uthi nicetshisiwe entweni zonke, anisilele nasinye isipho sikamoya. So babe nazo zonke izipho. Praise God. Ake ngithi ngivaya kancane kwabe lapha eCorinth. Babe nazo zonke izipho zikamoya. Kwakuyibandla leli elali vibrant in the spirit. Uma ungena la likhonza, you see, kwakuyibandla elalinama operations ama gift, kodwa lingenayo i-character kaKristu. Likho ibandla lokubheda njengebandla laseCorinth, ligcwele umoya. Amen. Leli bandla, uthi uPaul uma e-addressa, uthi anginakhuluma kini njengabantu bakamoya. Amen. Uthi ngizokhuluma kini njengabantu benyama, abantu abakhala. Ngathi bamele nawo. Ngizokhuluma kini njengabantu abakhanayo. U chapter 1 lo, chapter 3 lo, ufunda sisi chapter 3. First Corinthians chapter 3. Uqala verse number 1 wakhona. Well. And I, brethren, could not speak to you as a spiritual people. So, angizokhuluma kini njengabantu aba spiritual. Kodwa bayaprofetha, bakhuluma ngelimi, baphilisa abagulayo, kodwa uthi uPaul, angizukukhuluma kini njengabantu abanjani? Awu, bake kungagodola, khuluma. Abantu abanjani? Angizukukhuluma kini njengabantu aba spiritual. Ngizokhuluma kini njengabantu abanjani? But as to carnal. As to carnal. No, you see, uma ufunda lapha ya, ngicela silandelane, please come closer, follow me closer. Uma ufunda incwadi yabaseKorinte, ikunikeza ngothini uhlobo lwabantu abathathu, zothini, or levels of maturity. Kufike kukhulunywe ngabantu aba natural. Uchapter 2, First Corinthians chapter 2, umuve nami manje, scripture lihlale khona. U1 Corinthians chapter 2, awufunda verse 10 wakhona. But God revealed them to us through his Spirit. For the Spirit search all things, yes, the deep things of God. 14, chapter 14, verse 14, verse 14. But as the natural man does not receive the things of the Now kuthiwa Spirit, umuntu wemvelo kazamukeli izinto zikamoya. Asho sonke. Now kuthiwa natural man. Amen. Amen. Ebandleni sinabantu aba natural. Two, sibe nabantu aba spiritual. Praise God. Amen. Three, sibe nabantu aba carnal. Three groups of people. Praise the Lord. Amen. Now, ngeke ngisanikhothela kamavesi ngoba uchapter 3 verse number 1 uveza two kinds of people, uveza spiritual and carnal, eh? And then kuchapter 2 verse 14 uvezwa abantu aba natural. Praise God. Amen. Onjani umuntu on natural? Ungalahleki. Sizobuka ama signs of a evangelic barren and then bese sibuka i way out. Now, onjani umuntu on natural? Lo muntu on natural is an unbeliever. Umuntu ongazelwe kabusha. Kuthiwa this person akazi understand izinto zikamoya ngoba into zikamoya kuthiwa ziqondwa ngomoya. They are discerned by the spirit. So when you talk about a natural person, sikhuluma ngomuntu ongazelwe. IBhayibheli oze okuzelwe ngumoya kungumoya, okuzelwe inyama kwenyama. So a natural person is an unbeliever, not yet born again. So that person cannot understand izinto zikamoya. That is why it's very dangerous ukuthi uma ungumuntu omusha, uma usuzoshada usukele kumuntu on natural. Wena ubuzelwe, uthatha umuntu ongazelwe. Ngiyakubona abantu abashade, abasindiswe sebesemshadweni vele already. Khuluma ngabantu mina abantu abasha abathola uJesu bebasha, uma esengena emshadweni athathe umuntu o natural. So iBhayibheli lithi akwazi ukubophela imbongolo nehashi isemyoka. Lezilwane zo2 ipace yazo yokuhamba ayifani. Nama interest azo awafani. Nikhona bathandeka? Usuke nje uyifake enkingeni enkulu. Eqinisweni nje once wangena emshadweni usindisiwe. Wangena emshadweni nomuntu onatural. You are forced to compromise ama principles okholo. Amen. Ngakho abantu uvutha kanjani, uthanda kanjani because you are forced to compromise ama principles okholo ngoba uthathe umuntu wakwenye ikingdom. Ngoba there are two kingdoms here on earth. Nikhona bathandeka, ayikho phakathi ndawo. There's a kingdom of light and there's a kingdom of darkness. And akekho umuntu ophakathi ndawo. If ungakamukeli uJesu njengenkosi nomsindisi, noma ungasonta uthanda isonto, kodwa you are under the kingdom of darkness. Na uma uzothatha umuntu ongakholwa ongasindiswanga, ama interest engafani. Noma nifikelwa ngama challenges of life, wena osindisiwe ufuna ukuyothandaza, yena ufuna ukuya emsamo. Uma ngene emontweni, wena ufuna ukudlala i-joyous celebration, yena ufuna ukufaka umaskandi. So ama-interest awafani. Now so ubudluludlulu ngamanye amagama uzophila kwi-life stress, lifetime stress, ngoba marriage is a lifetime commitment. So uma ungena emshadweni umuntu ongakholwa, usenkingeni usindisiwe. Natural man speaks of umuntu who is not born again. Kuthiwa I understand izinto zikamoya. Praise the Lord. And two, we have got carnal man. A carnal man is an immature believer, a babe in Christ. Usindisiwe kodwa akakhulile. Kani ila ukhuluma ngawe ke lapha ku chapter 3 uverse number 1. Anginakukhuluma kini njengabantu bakamoya. Now, umuntu ke, umuntu okhana uthi ke, I will speak to you as carnal people. And the following verse uyaveza ukuthi what are the signs. of a carnal church. So ibandla laseKorinte kwakuyibandla elalinawo onke ama-gift kamoya, kodwa liyi-carnal. Linjani, bathandekayo? Liyi-carnal. Go to chapter 3, read verse 1 wehle, sizobona ke the signs of a carnal church. And I, brethren, could not speak to you as spiritual people, but as to carnal, as the babes in Christ. As the babes in Christ. Yabona, iy'ngane ey'profethayo, iy'ngane ey'bona iy'mfihlo, ey'bona ama-mysteries, yet they are babes in Christ. They can interpret tongues, they can speak tongues, but they are babes, because gift does not determine maturity. Continue. I fed you with milk and not with solid food. I fed you with milk and not with solid food. And i-sign ingane futhi uyakwazi ukuyijaja ngokudla ekudlayo. Ingane nokudla kwayo ekudlayo. Uthi la, "I fed with milk." Eh? So kusho namagama, I gave you a milk doctrine. A milk doctrine. Izimfundiso zabantu abasangakholwa. Uthi nilitholile ubisi, kodwa anikhuli ma. Praise the Lord. Amen. Continue. For until now you were not able to receive it. And even now you are still not able. For you are still carnal. Now manje yini lena abangekho yet still able to receive it? Is a solid. Kusho ukuthi ibandla leli eli-enjoya uNestum number 1. Yabona? Unamanje angakabi ready to receive solid food. Inkinga yethu njalo leyo, bazali bami, Nkosi, ngicela ukutshela, inkinga yethu ayikho ukuthi yithi la phakathi. Praise the Lord. Amen. Uthi we are not yet ready to receive. And immaturity ebandleni, it delays ukusebenza kaNkulunkulu. It delays indaba ye-Great Commission. Ngoba uNkulunkulu kasebenzi ngama-convert. Sebenza ama-disciples. Akubonke abantu. So the more ibandla enjoya i-comfort zone. Mawukuhle enkosini, on Sunday sizobuka ukuthi kwingozi kangakanani ukuhlala ebuntwaneni. Kuyezwakala, bathandekayo? Kuyezwakala, bathandekayo? It's very dangerous. Now here are the signs ebandla elihlala ebuntwaneni, ibandla eli-enjoy ukuba carnal, eli-enjoy i-Nestum number one way. For where there are envy, strife, and division among you. Now these are the signs of a carnal church. Ibandla elinama division, there is no love. There is no unity. There are divisions. Eh? There is envy, kukhona ukumonelana. Kuyahletshwana. Yet they are babbling in tongues. You see? Continue. Are you not carnal and behaving like mere men? Are you not carnal and behaving like a mere man? Namagama, you are worldly. Nisindisiwe kodwa niyizwe. Praise the Lord. Are you not carnal? Are you not behaving like a mere man? Right. Okunye ke babekwenza lapha ke kwakuyibandla leli elali nama different interest kubantu ababizwa uNkulunkulu. Abanye bane interest yala, abanye bane interest yala. Uthi uPaul, hey, uBarnabas akafelanga muntu. UApollos akafelanga muntu. uChrist wanifelayo. Thina ziyisebenzi, we just servants. Nikhona, bathandekayo? Amen. Ngoba kuyenzeka ibandla liye kuJesu nje lifuna ukunamathela ebantwini, liye kuJesu ekhona. Amen. Amen. Now, these are the signs of a carnal. church. Ibandla elingekho matured spiritual. And you take such people aba-enjoy ama-divisions. You take such people abangekho after unity. Give them strategic positions in the church. I-Great Commission has failed. Alibongwe lenkosi. So khanda. And then bese siba nabantu ke iBhayibheli elithi spiritual people. Eh? Galatians 6 verse number 1. Galatians 6 verse number 1. Angikho labathandekayo, ngiyadlula nje. Read. Brethren, if a man is overtaken in any trespass, you who are spiritual, You who are spiritual, do what? Restore such a one in a spirit of gentleness. Restore such one in a spirit of gentleness. Uma kukhona phakathi kwenu owehlele isiphambeko, who is falling from the grace. Eh? Akusho ukuthi you are carnal. Ngoba laba carnal bayavutha kodwa bavuthile. Kuthiwa you are spiritual. To be spiritual does not mean umuntu ovuthayo, umuntu okhuluma ngelimi udlula bonke abantu, umuntu ofasta kakhulu. To be spiritual means to be matured. Simply means to be matured. Eh? Amen. Kusho ukuthi lo muntu impilo yakhe can demonstrate the fruit of the Spirit. A person is mature. Kuthiwa you who are spiritual, restore such. You see? Okusho ukuthi kuyi-case yomuntu oye ofikelwe isiphambeko, oye walimala emseni. IBhayibheli alivumi ukuthi kuye nombani kuyena. Lithi abuye abantu aba-spiritual. Sanibonani. Sanibonani, sanibonani. Kuye abantu aba-spiritual. Abantu aba-spiritual bana spirit of a sound mind. Akubonke igama lenkosi. Akungayi abantu ngoba bebonakala befutha emoyeni, kodwa bengekho matured. So kuthiwa you who are spiritual, restore such. And when you restore such, restore him with a spirit of gentleness. Yeah? Gentleness is one of the fruit of the Spirit. Siyamsana bathandekayo? Is one of the fruit of the Spirit. I-gentleness. Okusho uma bembuyisa ngesithelo, they must be abantu laba who knows how to be gently with other person. Restore such with a spirit of gentleness. Now abantu ke babelimala, into enza ukuthi balimale bengabe besabuya, kusho ukuthi balimele besebandleni elikhanayo. Bafikelwe silingo, isiphambeko, bashayeka besebandleni elingenabo abantu abaspiritual, abantu abane wisdom to restore such person with a spirit of gentleness. Alibonge igama lenkosi. Yeah, we lose people, bathandekayo la isizwe. We lose people abafika ziphambeko, balimale, uthola ukuthi abekho abantu abanengqondo kaKristu. Eh? Abekho abantu abanengqondo kaKristu. Now, uyabona nje ukuthi uma ibandla lingaba nabantu aba-matured, it goes a long way. Nabantu abangayithuka bengama-victims kaSathane, those people, they are saved if ibandla linabantu aba-matured, aba-spiritual. Amen. Uthi kwenziwa yini uJesu alandele uPeter ebemtshela ukuthi uzomphika wena Peter? Eh? Uzomphika. UPeter wathi hayi, ngiyofana ufa khona, wathi uzomphika. Alibonge igama kaJesu. Amen. Now, uJesu angicela uPeter waye honest kule nto ayisho. Kodwa waye passion ngoKristu, enothando ngoKristu. Kodwa manje uJesu ebona ukuthi ayi, le ndoda uthande nalo ngami ayami akakathola amandla okumaintaina le nto eyenzayo, le decision ayithathayo. Alibonga igama leNkosi. Futhi ngalenkathi uPeter esemphika uJesu, esenzenjani? UJesu understood ukuthi no, le ndoda ayingiphiki ngoba ingiphika. Alibonga igama leNkosi. Ya, hayi, akangiphiki uPeter, akangiphiki uPeter. That is why uma uJesu evuka nje ekufeni, the first meeting ayibize eGalile, uthi ngamkhohlwa Peter. Manibiza abafundi bami, don't forget Peter. It's like he was thinking about Peter even engaphansi kwabantu bomhlaba. He was thinking about Peter. Hallelujah. So he could understand ukuthi uPeter amphiki ngoba engiphika ufikelwa isimo esi beyond his strength. Futhi into eyenza uJesu alandele uPeter, wayengalandela uPeter ngoba elandela indoda nje. Ngathi ngisuka kude endabeni nje. He understood ukuthi once I lose Peter, alibonga igama leNkosi. Once I lose Peter, number one, ngizoluza 3000 souls eyizosindiswa ngale message yale ndoda engiphika. Ungiphika nje une message ka 3000 souls. Esona ukuthi namkhohlwa uPeter. First meeting, he must be there. Number two, once I lose Peter, ngiluza umuntu engamnikeza okhiye bombuso wezulu. Hallelujah. Isikhiye sokuvulela ivangeli kwabezizwe, noma primarily, I mean, angizoba kanjani, Nkosi yami? Umuntu okunguyena engimgcobile for ukuhambisa igodlo kwabezizwe uPaul, kodwa isikhiye sokuvula siPeter. Nikhona, bathandeka? Number one, I will lose 3,000 souls. Number two, ngizoluza umuntu ophethe ukhiye wokuvula umnyango wegospel kwabezizwe, awuvule ngendlu kaCornelius. Ethi iBhayibheli ku chapter 10, Book of Acts, uma uNkulunkulu esebambele uPeter ngeshide elimhlophe lagcwele ilwane esingadliwa ngabaJuda, uthi uNkulunkulu hlabudle wanqaba uPeter, wamchazela, no, awukwazi ukuthi ungcolile engikuhlambulule mina, because leli shidi lezilwane zazisho abezizwe. Alibonga igama leNkosi. Introducing isizini yokuhanjelwa kwabezizwe, behanjelwa uNkulunkulu ngegospel kaKristu. So uNkulunkulu had to educate uPeter in a vision. I'm educated, amgome, amenze abe flexible to receive a calling. Amen. Praise the Lord. What a powerful ministry of the word ayenze mayifika endlini kaCornelius. Glory to Jesus. He preached about Christ, uthi how God anointed Jesus of Nazareth. Glory to Jesus. Mayiqala isermon yakhe, uthi nembala sengiyazi ukuthi uNkulunkulu akhethe ibala lamuntu, kodwa owenza ukulunga yamukeleka kuye. Wavula isermon yakhe makade wahlala kuKristu, how God anointed Jesus of Nazareth. UJesu ashumayela kasakayiqedi isermon yakhe. Nikhona, abathandekayo? IBhayibheli lithi why Peter was speaking those words, uMoya oNgcwele wehla in the middle of a sermon. Alibonge igama likaJesu, alibonge igama likaJesu, alibonge igama likaJesu. Wehla uMoya oNgcwele engakayiqedi intshumayelo, esaqala nje. Wathi uNkulunkulu, mfana wami, sekuright, babuyise kimi manje, sebengabami. Kwenzeka into eso miraculous. Bathi bethatha uJesu abendlu kaCornelius, babe begcwaliswa ngamandla kaMoya the same time. Bathi bethatha uJesu, bagcwaliswa amandla, bakhuluma ngezilimi, bathusa inkosi in time, same time. There was no waiting period ukuthi bathatha uJesu, kulindwe, babeke izandla, bathe no, they received Jesus same time. They received the baptism of the Holy Spirit same time. They manifest. Sanibonani, bathandekayo. Sanibonani endlini, sanibonani. Glory to God. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Now, abantu aba matured, they can view wonke umuntu osindisiwe ngokomqondo kaKristu, ngokwendlela kaKristu. We need people who are matured. Alibonke igama leNkosi. Now I was trying to give you ama signs ke, ngase ngiyadivert, ama signs ebandla elinomoya webarrenness, umoya wokunyumba. Moya wokunyumba. Now I was saying, number 1, a sign yokuqala of a barrenness in the church is a lack of spiritual fruit. Kusho ukuthi akukho ukukhula. Akubonke igama leNkosi. Abantu abayiveli character kaKristu. Praise God. Bakhona aba active, bayakhonza, but there's no character. Number 2, sign yesibili, it's a decline in passion for God. Ukuphola kothando, ukuphola kwe-passion for God. That is the spirit of barrenness, when the church becomes dry. Amen. And our spiritual intensity fades. Noma siyathandaza, ukukhuleka kwethu feels like a routine. Akubonke igama leNkosi. I-worship yethu becomes mechanical rather than heartfelt. There is a little hunger for scripture or the teaching of the word. There is no appetite for spiritual things. Sign number 3, internal division and conflict. Uyabona ibandla section, ibandla eliba nama divisions, elihlala liba nama conflict, kusho lokho i-barrenness. It usually shows up relationally. Alibonke igama leNkosi. Ukuthi bekhona frequent conflicts, gossip ebandleni. Alibonke igama kaJesu. Lack of unity. And kubantu abakuma leadership position, there will be some struggles for power. Power battles. La ngaphandle kwamanye amabandla kukhona nje uthola ukuthi kubantu abaholayo yaziwa nje ukuthi hayi, uma engazange ayelekhe emhlanganweni, lo nto nivumene ngayo ngeke izenzeke. Momubi lo ebandleni likaKristu. Uthola ukuthi ibandla linomuntu o-influential, not in a good way, in a bad way. Ngezwakala, bathandeka? In a bad way, yabona, looking down from ama views abanye abantu. Into uma ingaphasanga ngaye, ingavunanga uyena, ngeke yenzeke leyo nto ebandleni. Isayini njalo leyo, bathandeka bami eNkosini, yebandla uma ngabe lehlelwe izinga lokuthandaza, liphathwa ngabantu lelo bandla, liphathwa uMoya Ngcwele. Sanibonani. Phathwa ngabantu, futhi ukuphathwa ngabantu kuyezwa, isandla somuntu siyezwela, uyezwa ukuthi siphethwe. Zesandla somuntu. Awumnandi ebandleni liphethwe uMoya Ngcwele, liphethe ngama ministries and gifts. Number 4, i-sign yesine yebandla in the spirit of barrenness. There is no evangelistic impact. Alibonge igama leNkosi. There is no evangelistic impact. Ngamagama, ibandla eli healthy, that church always reaches beyond itself. Eh? Kusho ukuthi ke leli bandla, there are no outreach. Leli bandla is not mission focused. Akunabo ama members who are willing, glory to Jesus, to share their faith, to preach the gospel. Siya-enjoya i-status quo, siya-enjoya i-comfort zone. Ngamanye amagama, lana kwanda abantu abawayo nabasindiswayo, kwanda abantu abaphumayo kunabangenayo. The spirit of barrenness in the church, it quenches umlilo wokuvangela, umlilo yabona basibe ngabantu who are after souls. Number 5, there is a moral and ethical compromise. This is very painful. Kusho ukuthi lapha isono siyazitshwa. Siya kune compromise enkulu. Ngithi kaziwa ukuthi angihambisi kahle, kodwa kungenziwa lutho ngami. And leyo nto iwushevu ebandleni. It block iflow kaNkulunkulu. Uma ibandla selicompromise isono. Now lento iqala ekutheni sibe nabantu ebandleni esibesabayo. Mhlawumbe ngenxa yestatus sabo. Ebandleni likaJesu ku wrong ukuthi bekhona abantu abesatshwayo. Amen. Fanele kusabe, fanele sihloniphe. Singakusaba. And akumele kube nesithunzi. Isithunzi si questionable. Kungenzeka ukuthi awuthandaza, awuthandaza. Moral and ethical compromise. Akufanele ebandleni likaKristu kube khona abantu abesatshwayo, abangadisciplineki. Akulona ibandla leli, i-organization, i-denomination, yisonto. Iboss inye ebandleni, uMoya Ngcwele. Inye iboss yebandla, uMoya Ngcwele. Ngizwa mntanekayo. Emakhona uMoya Ngcwele, mayekhona esebenza ebandleni, it becomes his responsibility to exercise discipline. Aw, ukwayidiscipline uNkulunkulu liqala nje ibandla kwi first century, chapter 5, Book of Acts. Akubonge igama leNkosi. Kuletha iminikelo, kuqoqa ama pledges. Akubonge igama leNkosi. USathane wafuna uku-introduce i-corruption, zisuka nje. Usale i-foundation ye-early church, zisuka nje. Wathi uNkulunkulu, "Not at this time." Praise God. Amen. uNkulunkulu wasebenzisa uPeter ngegift ebizwa nge-word of knowledge. Was not prophesying, that was a word of knowledge. Uma ebuza le family, Ananias and Sapphira, ukuthi ingabe yikho lokhu ngempela na eninqume phambi kaNkulunkulu banikele ngakho? Eh? uNkulunkulu wanikeza a supernatural knowledge, wamenza wazi ukuthi barobhile uNkulunkulu. That day kwafa abantu, khonzwa abangangcwatshwa futhi ngendlela eformal, bathi abafana bamthatha bamgqiba le, iqhubeka inkonzo. Akubonke igama likaJesu. Bagqiba qala indoda. Yabona into yokufika late kwabesifazane kade yaqansa iBhayibheli. Into yokuthi omama bethu baba ipace yabo ithi ba slow kancane. Uyofika indoda isingcwatshiwe one day. Uyofika indoda isingcwatshiwe. Ubani indoda phakathi ka-Ananias noSafira? Ubani indoda lo? Ananias. Umuntu uSafira wathi mayingena, you can imagine nama-high nesigqoko. Cela indoda la ihleli ngakhona. Kanti bayayingcwaba ngani? Sengakubaba. Iyangcwatshwa indoda manje. Ba niqala ukuqamba nanga kumoya engcwele. Uma ingena wambiza ukuthi wathi come, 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 Mrs. Yilokho engibulele ngakho. Wathi nasiyala badlalela wathi inyawo zaba ungcwabe indoda yakho isendleleni zothatha wena. Washayela mama. Yo. Once we speak and teach the importance kaMoya Ongcwele ebandleni ne-operation yama-gift, sizobona ukuthi ibandla elikhonza uNkulunkulu esebenza ngama-gift akugabeki kulona. Linesidima sikamoya. Hallelujah. Akena umuntu njengoba oba bold uzoma phambili ebandleni elikhonza ngomoya. Kodwa ibandla elingakhonzi ngomoya lidelelekile. Yo. Noma ubani uyabaphambili into ayenzayo. Azi kahle ukuthi akenzi kahle. Alilula ibandla elingakhonzi ngomoya. Yo. Lilula ibandla elingakhonzi ngomoya. That is why uSathane le teaching yama gifts nekamoya engcwele akafuni ifundiswe. Kufanele teaching ye-second coming of Christ. Kunama doctrines uSathane angafuni alwayo nawo. Yabona i-doctrine yokubuya kaJesu ngoba i-doctrine yokubuya kaJesu i-wake up call ebandleni. Oh, bazalwane, you are dragging me back. I-wake up call ebandleni. Ngoba sihamba silibala ukuthi lo esimamukele uyabuya. Uyabona ukuthi uma ngabe kade ukubeka le ndoda eyayigcweleziwe isuka eJerusalem yehla yehlele eJerusalem lezo yigcwegcwe. UmSamariya olungileyo wayithatha wayinyanga. Praise God. Wayeseyisa endlini yehambi, indlu yehambi local church. Praise God. Mayise endlini yehambi, uthi mayifika kumninindlu umoya ongcwele. UmSamariya olungileyo uJesu. Lapha ebandleni umoya ongcwele umnikazi wendlu ngoba uyena eshiwe naye. So uJesu oletha abantu asijoyini singena ngoJesu. Uma umSamariya uJesu eletha lo osenyangiwe otholakala egcwelisiwe. Nansi message ayinikeza umninindlu umoya ongcwele. Uthi ngigcinele yena. Wamnikeza i-half payment. Wathi baba naye wathi okusele ngizokuqedela mangibuye. Ngoba uyabuya. Sishiywe umninindlu umoya ongcwele. Praise the Lord. Hallelujah. Uyena osithithivetayo njengomakoti uyasiprepare usiprepare ukubuya kwalo owasiletha la. Yo. Oh yeah. Now, ibandla liyadinga ukukhunjuzwa ukuthi uyabuya. Amen. Bonke abanalelo themba. Bonke abanalelo themba lokuthi uyabuya. Ithemba lela banalo yilona elibenza bayihlambulule. Ngoba banethemba, bane-conviction, banokholo, bane-faith ukuthi uyabuya. Now, as we teach about the second coming of Christ, sifaka ithemba kuye lokubuya kwakhe. Sifaka i-faith kuye lokubuya kwakhe. Ukuthi uyabuya uJesu. And leyo nto izokwenza ukuthi uphile impilo okuyihlambulula. Awukwazi ukuhlala umzali wakho ungamkhulumisi kuphela 3 weeks. Yo. Ngizoke ngimblock nje. Lothi faith lo ngisamblockile. Umblock futhi isibindi esinaso nokudla isidlo senkosi singakhulumisani. Singathandani. Ngoba yonke into once ibandla lahlaselwa i-spirit of barrenness, yonke into esiyenzayo iba religious. Sanibonani bathandekayo. Amen. Yonke into esiyenzayo iba religious, ilacka i-meaning. Ilacka i-meaning. Ukuba religious ukuthi ungalungisi nomzalwane wakho. Ulindi elder mhlawumbe kuthiwa isidlo senkosi akubongama kaJesu ukuthi lizofunda ivesi la i-elder lithi umuntu ongena ngokungafanele wara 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 bese lithi i-elder ke hayi ma kukhona ufuna ukulungisa naye phuma ke niyolungisa ngaphandle. Ukusonta lokho yini? Ukusonta nami usho ufe emoyeni. Awukwazi ukulinda i-elder njenge-elder ngolungisa umoya ungcolile. What are you waiting for all along? Amen. Sure. Le nto yenziwa le masontweni omthetho. Akumele ngabe sike manje likamoya. Ukuma siphoze sithi thatha bamba umbambayo kule phandle ukusonta so. Ukusonta so so so. Simeke silinde umzane sewolungisa ngapha. Ningasiphindisi iklasi saphansi kuye khona masibeni bathandekayo. Bekuba khona umkhokheli lapha emnyango masingena. Sivume kuyizolo. Umkhokheli. Yo. Bekhona umkhokheli abantu abasha. Kuyovuna kuyizolo before uzojoyina lapha enkonzweni uzongena khona. Sangivuma izolo lapha umkhokheli. Into yale masontweni leyo. Niyibuyisa kamnandi ngescripture. Khona ukusontiswa kamnandi. Kusonto kumnandi. You see? Now, I am saying it's a sign yokufa, yokwehla emoyeni. Ukungarepenti. Ulinde isikhathi esithile. Sokuthi kuyoze kuthiwa siyihloleke bazalwane. Awuyihloli ngani wena? Before you come here. Hallelujah. Bakubonga igama lenkosi. So, moral and ethical compromise. Spiritual dryness can lead to weakened standards. Tolerance of ongoing, unaddressed sin. Lack of accountability. Praise the Lord. Amen. Now ebandleni lika Jesu ke bathandeka bami enkosini isono siya addresswa. Asibekezelele. Isono siyasiconfront. Asiqhubeki. Kukhona isono esendlini. Asiqhubeke, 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 asiqhubeke. Asiqhubeke ngoba enye yezinto esenza siluze ngamagama sifeyile kwi-spiritual warfare. Ukuzama ukuzi-engage kwi-spiritual warfare kukhona isono in our midst. Leyo nto isenza silwe impilo a losing battle. Losing battle. Na ebandleni likamoya ke isono siya-addresswa zihlobo zami. Amen. Ya noma ngabe sesithanda ba modernize, sikwenza ngendlela civilize. Isono siya-addresswa ebandleni likamoya. Khathalekile ukuthi ubani. Khathalekile ukuthi ubani. Sin must be addressed accordingly. Alibonga igama kaJesu. There's a lot of things ezifundiswayo ezinye ziza nama extremes. There's a doctrine of a hyper grace with extremes. Ngikholwa bathandekayo. No. Umusa does not motivate or encourage you ukuthi uphile carelessly. Actually, kuthiwa igrace iyona esifundisa ukuba sithi no esonweni. Hallelujah. Kunjalo. Sign number 6 of a spiritual barrenness in the church is a stagnation. Ubonke abalenkosi. Amen. It's a Stagnation. Yeah, or decline in growth. No new members over a long period of time. Nkosi yabonga. Praise God. Amen. So, Kwanda abantu abaphumayo ebandleni nabantu abangenayo. Praise the Lord. Amen. Youth disengagement or leaving. Abantu abasha mabesebandleni, enye yezinto ebenza bakhule ukuthi banikezwe ithuba lokuthi bakhonze freely ngokwama-gift uNkulunkulu abanikeze wona, bakhuthazwe. Amen. Alibongwe igama kaJesu. And enye ebalulekile i-sign is an absence of the Holy Spirit activity. Now, lento, it refers to a lack of spiritual vitality ebandleni. Lo moya uma ulihlasela ibandla wenza ukuthi ukusebenza kukaMoya oNgcwele kungabi that active. Lento isingene size si-accept ukuthi siyakhonza nje, sivula inkonzo singazange siyuzithasha kakhulu, siyoyivala inkonzo, siyi-accept, sibe comfortable kuyo futhi. Yabona, kufike lapho, yabona, into e-wrong, into eyingozi kanje, into eyingozi ebandleni, i-strategy sefana sinje. Leyo nto uma ngabe e-introducer ufuna ukuyenza ingezwakali, uma ngabe ingena inihle nibone se ibone bala sengabe isikhathi, you see, ini ifana nami, ifana nesifo esiyingozi. Isifo esiyingozi asifani ne-flu. Now, sinjani isifo esiyingozi? Isifo esiyingozi usibona ukuthi ungasizwa masingena emzimbeni wakho, awusizwa. HIV and AIDS ayizwakali mayingena. Ngezwa, bathandeka? But i-flu, umkhuhlane, usheshe uzwe namalungu omzimba akhathala. Yabona, usheshe uzwe ukuthi, "I know, man, I'm catching up something." Uhambe uyofuna medication. Alibongwe igama leNkosi, because iyezwakala mayingena. So lena ezwakalayo mayingena isho ubu-weak bayo. But lena zwakala mayingena isho ubu-powerful bayo. Ibandla ke lifa a slow death. USathane a-introduce izinto that are killing the spiritual life of the church slowly but surely. Kunjalo umoya we-religion ongena ebandleni awuzwakali. Uyezwakala, abathandekayo, kodwa ibandla uyalimosha uqede lingabe saba vibrant in the spirit. Kube khona izinto esizenzayo esingazinaki ukuthi njengoba sizenza nje zisho ukuthi we are no longer moving with God. Ngamnikeza example. Amen. Amen. Fana nokubonga ubufakazi. Yazi, ukubonga ubufakazi, mabefakaza abantu ngaphambili bese sisicela sibamana sibonge ubufakazi. That is being religious. You know why I'm saying that? Lento ibiyenzeka spontaneously. Ukufakaza kwabo obekuprovoke ukubonga umuntu ohleli phansi. Impilo ebandleni isekhona. Kuyevakala. But mase sisona. Nikhona, bathandeka? We are trying to replace ukwenza kaMoya Ngcwele, si-add ama-items are unnecessary ngoba umuntu akasasebenzi. Ubuza umbuzo wena, ubufakazi kubonga ukuthi kunjani? If you can sit down and reason. Bonga ukuthi kunjani? Usekubaleka ubufakazi sabo ubongelwa. I-religion, i-religion, i-religion. Nkosi yemusa. Umoya we-barrenness uyasikhuthuza ingcebo yethu, asikhuthuze sisale si-dry. Bekuthi abantu babemla ngaphambili betestifya. Hayi, futhi lento esiyenzayo thina manje, ukubusiswa yivesi, akubona ubufakazi bokubusiswa yivesi. Betestifya ngamandla kaNkulunkulu ukuthi wenzeni uNkulunkulu kubona. Indlela esikhuliswe ngayo la ilithi sifakaza ngezifundiso esifundela ukuthi ngithe ngenza uNkulunkulu ngambone vela. When we teach young people. Umuntu omusha ehambe edrobheni, agibela itekisi, enze lento ayifundiswe enkonzweni ukuthi umuntu omusha uyafakaza ngoJesu. Athi agibela itekisi, ahlushwe yinto, aphakame etekisini, athi, "Ngicela sithandaze." Kuyezwakala, abathandekayo, afakaze ngoJesu, abuye kwi-youth service azosho, "Bathandekayo, ngizoma uNkulunkulu, ngithe ngigibela itekisi, alibonge igama likaJesu, uMoya oNgcwele wangihlupha, wathi angifakaze, ngafakaza, kwasindiswa abantu ababili, ngizobonga." Bese qhuba ukubonga phansi. Hayi, bazane, yazi lezi nsuku nje ngibusiswa uchapter bani, ivesi vele iyabusisana mos. Sifuna ubufakazi, umsebenzi. Yazi ivesi njengoba ngifundile, iyabusisana ivesi. The testimony yabantu abasindisiweyo, bafakaza ngezenzo ukuthi as uhamba noNkulunkulu wenzani uNkulunkulu. Glory to Jesus. Now vele ngefakaza kanjalo lapha, bambulele ebandleni, bambulela ubukhulu bamandla kaNkulunkulu. Lo muntu engakwazi ukuyibamba phaka, bonke engazange acelwe MC. Yabona abantu abajoyina inkonzo isi-religious, bacabanga ukuthi kwenziwa khona, kanti siyabheda. Yo. Yo. But vele siphume esikoleni, siyathathatha, sikole imnyama ihlala. Young people must be taught how to walk with God. Alibonke igama Jesu. Hallelujah. Must be taught to share their faith. Bafundise ukukhonza nangomoya. Yes, sir. Yezwakala, bathandekayo? Amen. The spirit of barrenness. The church. Faka ibandla kwe-religion. Uyabona, ikhona evamisa ukushiwo ngobaba abadala nabazali bethu abadala, our seniors. Alibonke igama kaJesu. Though it is not scriptural, kodwa basuke bekhuluma from experience. Alibonke igama lenkosi, ukuthi bekwenzakala ini. Ikhona evamisa ukuyisho ukuthi bathi izandla ishaya la ekhaya, especially uma kade kucula ikwaya or kukhona umdlalo kade enikeza a musical item, ebese MC asinzama izandla, bazalwane, bese abantu abadala ayenziwa leyo nto, like ayishaya izandla. Hayi, ngoba zingashaya izandla enkonzweni, ukushaya izandla is part of worship and praise. Kusekhona eBhayibhelini. Bashiswe i-experience ukuthi ikwaya ibingaqedi ukusho ingoma la uNkulunkulu ehle. Alibonke igama Jesu. Umuntu edumisa la, into ebekade yenza ibinqinelwa, ifakazelwa. Ngamanye amagama, mayiministerisha ikwaya, ibibo uNkulunkulu befaka isignature, asayine, ungashaya izandla, asayine uMoya oNgcwele. Kuyezwakala, bathandekayo? Oh my God, oh my God, oh my God. Yo. Siyamzana, bathandekayo? That is why we need to pray, bathandekayo. Uma sithandaza, iyabuya iminyaka edliwe isikhonyane. Alibonge igama likaJesu. Now le ndaba esiyenza ngesonto ka-1 Corinthians chapter 14 iyoba udaily bread mhla uNkulunkulu wasibuyela. Kwakuthiwa kunjani pho manihlangana? Not on Sunday, manihlangana nje, omunye unehubo, omunye nesiprofetho, omunye noni. Not on Sunday, manihlangana. Glory to Jesus. Now that is a packing yakhonza kwebandla according to the New Testament. Sikhonza ngephi? Hallelujah. How is it then, brother, when we come together? Huh? Omunye has got tongues. Omunye interpretation of tongues. Alibonke igama lenkosi. Kuthiwa konke lokhu akwenzelwe ukwakhiwa. Okusho ukuthi ibandla lakheki zingasebenzi iphuzu kamoya. Lingabusiseka kodwa lingakheki. Kunomehluko phakathi kuba blessed noba divide. Amen. Sure. We need to pray against the spirit of barrenness in the church. Alibonke igama lenkosi. Now siyibandla kamoya, bathandekayo, and siyamdinga uMoya kabuye ngamandla akhe amakhulu. Asilungi ngaphandle kwakhe, asilungi. Asilungi. Yazi ukuthi Ukuthi ngiyababongela abantu abakwazi ukukhonza ba-enjoye bengalizwi ikhoza lemoya engcwele. Ngiyabajabulisa, ngiyababongela labo bantu abakwazi uku-enjoy i-service but bengalizwi ikhoza lemoya engcwele in the church. Now this is not a social gathering. No, sir. Eh? Le meeting esingayo this week, alibonga kaJesu, it's a divine fellowship. Kuyezwakala, bathandekayo? Umnikazi webandla, glory to Jesus, ephakathi kwethu. Lokhu kusenza singahlangani nje njengabantu abahlangana njengomphakathi. Amen. Basizoze imphefumulo kaNkulunkulu, umoya ngcwele. Abe sithi ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Say it one more time. Ngegama likaJesu. Now sithi ke i-sign number 7 ke le, i-absence of the Holy Spirit activity. Amen. Amen. This refers to a lack of spiritual vitality or discernible movement of God. Kunyakaza kaNkulunkulu ebandleni. Alibonge igama kaJesu. Unyakaza kaNkulunkulu ebandleni. Now, ake sibambe ke nansi isolution, ukuthi when the church travail in prayer, kwenzakalani? Because isolution yale condition esikhuluma ngayo yokuba ibandla li-attackeke nge-spiritual barrenness, isolution is a travailing prayer, is a yeah, there are different kinds of prayers, but I want to speak shortly, briefly, about travailing prayer. Yes, sir. Alibonke abantu bozokuba lo mkhuleko yiwona ke onweba isibeletho ebese sishikile, siqale siconceive, siqale si give birth to things. Glory to Jesus. The power of travailing intercession in the local church. Alibonke igama lenkosi. Then ibandla that experiences spiritual growth, Demonstration of power. Ibandla that experiences revival and breakthroughs. Hallelujah. Ibandla lemhlolo. Ibandla lemhlolo. Yezwa, bathandekayo. Ibandla leli elideze li-enjoya ukuvela kaNkulunkulu ngendlela engavamanga. Ngendlela enjani, bathandekayo? Engavamanga. Kuthiwa ku-chapter 19, Book of Acts, uNkulunkulu ngesandla sikaPaul wenza ama-miracles angavamile. Kusho ukuthi akhona ayevamile, unusual miracles. So i-travailing intercession kwi-local church ilenza ibandla limana li-experience imhlolo, li-experience ama-miracles, li-experience ukuvela kaNkulunkulu ngendlela engajwayelekile. Now it is wrong, bathandekayo, ukuthi from January to December singaboni lutho, ngabe komhlolo khona ebandleni. Hayi, we need to ask ourselves a question: konakeleni? Yezwa, bathandekayo? No, akulungile ukuthi ibandla likamoya elikhonza uNkulunkulu ekhona Yes, sir. likhonze from January to December, ungabi bikho umhlolo ngisho wodwa. Hey, ibandla makuthandaza umoya ingcwele usenza sihambe sijikelane nathi nasizodwa nje. Ngithi ngikwazi ukujikele, inkosi ihambele ngenye indlela. Asibi right nje kuze kuphela unyaka. Ha? Amen. Sifike si-right sabothi hayi njalo siphela unyaka siphume ukuthi ithombe ngaphandle. The whole year lombili. Phela kusala i-wave ngelinye ilanga, kusale ngaphansi. Hallelujah. Hallelujah. Yes, sir. Ikhona, bathandekayo? Amen. Travailing prayer ibuyisa iy'nkonzo ezingavalwa. Yo. Inkonzo enjani? Singayivula. Kodwa sikhohlwa uyovalela. uNkulunkulu ehambela abantu. Yes, sir. Awusanibonani bathandekayo. uNkulunkulu ehambela abantu. Ileyo nto besikhulekele bathandekayo. Ukubuya kwenkazimulo endlini kaJehova. Praise the Lord. Hallelujah. Lento ke also speed up the process yokukhula kwabantu abasindiswayo. Mabefika endlini, befika ebandleni where umoya oyingcwele esebenza khona. Now i-appetite iyavuleka fast kubona, bamfuna uNkulunkulu as never before. A-challenge nje indlela okuthandaza ngayo nontombazana. Usangasindiswa yena ngithi. Manje mayifika ezwe le entombazana ithandaza. Ethi, "Hey Nkosi. Ngiyathandaza kodwa akafiki lapha." Hey Jesu. So ngoba abantu babekhona enkosini abakhuli kuphela ngedoctrine yezwi, bayakhula futhi nawukuthi kube khona ebandleni abantu abazibonelo zokukholwa. Bafunda indlela abakhonza ngayo uNkulunkulu. Eh? Yabo nje mina enye yezinto eyangishaya nje mangifika neyangiza ngakhula fast ngamlambela uNkulunkulu. Ngafika enkonzweni ebandleni kwi local church. Kukhona baba abadala amakhehla eh. Okuthi bakudunyiswa bakhale inyembezi, balile bakhale phambi kaNkulunkulu. Ukhona baba ngeke ngisho isibongo sakhe. Owayidla inhliziyo yami. Makuthiwa nje uyathandaza, ethandaza. Noma ngabe kuthiwa uvula inkonzo ngomkhuleko, noma kuthiwa uyaqotha athanda, ethi uma ethandaza nje khona ezonyakaza. Wakwaziwa ukuthi once wamnikeza imic. Hallelujah! Glory to Jesus. Ikhehla lasenkonzweni elembathisiweyo. Oh mashanta la makura mashanda. Glory to Jesus. Mayethandaza wabaleka imbala endlini, church atmosphere. Ngezwakala? Wachallenge baba. Akubonga abantu mama kagama. Wathi Nkosi konakelephi igama. Ngiyinsizwa ngidliwe ikhehla. Uyazi ukuthi ngihamba ngawafastela into efana, ngawafastela ukukhala ngathi ngikhalise namhlanje. Khalise. Nakukhala baba abadala ngakhali, ngikhalise. Ngoba ngiyakubona ukukhala kwabo bakhala ngoba kubuhlungu khona emnandi abayizwa. Yes sir. Khalise. Yo. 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 Wahlala ube yisinkwa nje umuntu ongisho bedrayi. Yo. Sure. Manda! Glory to Jesus. Ulandiwe uDavid esendlwini kwathiwa ngeke siyivale imeeting engafikanga. Glory to Jesus. Hallelujah. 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 Kwathiwa we won't stop this meeting. This young boy engafikanga. uNkulunkulu wayengenza ukuthi uSamuel athathe uphondo amafutha ehlathini amgcobela khona. Kodwa there is a protocol of ordination. uNkulunkulu kagcobelana emahlathini ehlathini. Awazi ukuhamba usugcotshiwe ungazi bagcotshwa abantu. Usukhanya wovosa ofoselayo. Thambizele la. Afike phakathi kwabafowabo. Kufana ukuthi abafowabo batestify. Bambone umfowabo emanta phambi kwabo, emantiswa ngamafutha. Kuthiwa umoya ongcwele wehla phezu kwakhe from that day on. In the Old Testament, bamakhulu ngoDavide atshela uNkulunkulu ngomoya ongcwele, wafika phezu kwakhe from that day on. Kodwa kwabanye kwenzeka befika ngesikhathi ethile, but upon David, he came upon him from that day, the ordination onward. Oh, madoda kithi. The moment travail is the most sobona David bethu bemanta phambi kwethu. Ayibe mnandi ukubona abantu abasha bemantiswa, bemantiswa. Siyakhona insizwa eyikhonza sinamehla hlaza. Bonke iy'ngane zethu azikho safe. Ingozi yobathanda kakhulu inkosi noma ngakhuluma nje jokingly but ingozi ukuba indaba kaMoya Ngcwele siyibukele phansi. Kuzonuka imjolo kuzaliswane la enkonzweni. Umuntu omusha umgobi ngalutho, ngoba ngumlilo kuphela. Fire only. Amen. Okay, let me just speak up. Travailing prayer is the prayer that gives birth to new things. Amen. If you want to give birth to new things, to new dimensions, even in your life and in your ministry, you will have to go into a travailing prayer. Mthandazo ozalayo, mthandazo ongayeki ukuwenza up until you give birth to something. Hallelujah. Amen. Now ibandla ke, if lithandaza, travailing in prayer, what happened? Number one, revival, imvuselelo breaks out. Because in prayer always prepare the ground for God to move. Angibonke abantu. Impact yokuqala esiyibonayo la, revival breaks out. Makuthandazo. The man of God ubekhuluma ngendaba ye-revival yase-Azusa Street. Actually, all these moves of God, when you study them carefully, onke akickstartwa i-prayer. Futhi a small group of people. Amen. Alibonke amaJesu. Dedicated in prayer. Uma ufunda futhi nange-history kaBaba ehambisa i-revival eMpumalanga eNelspruit, there were family eyathintwa uNkulunkulu ukuthandazela imvuselelo eNelspruit. Bakhuleka, befasta, not sure whether babemazi noma bebengamazi, bakhulu bahluzwa uNkulunkulu, bakhulekele i-revival eMpumalanga eNelspruit. Bathandaza ngokwenza kaNkulunkulu, uNkulunkulu wabathuma uBhengu, i-revival ayenza e-stadium eNelspruit, okwaphila khona abantu. Kuthiwa khona indoda abayilethe laphana beyiqhuba ngebhala, yayilimele kwa-railways, ishayekela e-spinal cord, ingasakwazi ukuhamba. Leya revival kuthiwa yayigcwele lonke uhlobo labantu, abamhlophe, abamnyama, e-stadium eNelspruit, kuthandaziwe. Ngezwa ukuthi la imvusela iqala ngejuma, iqala emthandazweni. Amen. La kwafika khona futhi nomunye owesifazane owayene isifungo saqhuma, kwaqhuma intuthu, the intangible presence of God. Now uNkulunkulu kasebenzi ngabantu abaspecial, usebenza la kuthandazwa khona. Njengoba uhleli phansi nje, you are a miracle worker. So these signs shall follow those who believe. These signs shall follow those who believe. Akubonke igama likaJesu. Now, when we travail in prayer as a church, revival breaks out. Number two, souls are saved. Ngoba intercession ithambisa izinhliziyo zabantu. Babe ready to receive the gospel of Jesus Christ. Now, siba sensitive. Nikhona bathanda ngami? Siba njani? Siba sensitive endabeni yemphefumulo. Siyaphuma kulento ukuthi singayinaki lento ukuthi hayibo, siyakhoza ngabantu engaphendukile kwaze waphela unyaka ba-enjoya i-fellowship nathi. Enye yezinto eshinkinga ebandleni leyo, ibandla kamoya. Ebandleni likamoya, ibandla likamoya. Uma ufika kulona ungasindiswanga, udecide kabili. Decision yokuqala ukuthi either ngithatha uJesu wabo ngiqhubeke ngikhonze. Decision number 2, ngiyabashiya ngiyakwenye indawo. Awukwazi ukuba comfortable ebandleni eli-vibrant emoyeni ungasindiswanga wena. Now, i-question enkulu ukuthi how come in the local church sikhona abantu abangaphendukile kuze kuphele iminyaka bephakathi kwethu? Ayikho into eba-challenge. Number three, when we travail, when we intercede, strongholds are broken. Glory to Jesus. Strongholds are broken. Ngamagama sikwazi ukuwina spiritual battles in prayer. Praise the Lord. Before these battles are seen in the physical, leli bandla likwazi ukudila. Izinto ngesurprise. Yes, sir. Ukuthi awusebenze Yes, sir. into ethile, sebenze into. No. Not in the praying church. Not in the praying church. Hallelujah. So we are able to break all strongholds. Even i-spirit of witchcraft asikwazi ukuba successful ebandleni, asikwazi ukuba successful. Ibandla balithandaza, no agents of darkness can be comfortable, can operate successfully. No. And as we pray, bathandekayo, indaba ukusebenza kaNkulunkulu asibheki kuma spiritual leaders, befundisi nama elder, sibheka wonke umuntu oyilungu lebandla. Amen. Eh? Amen. Wonke umuntu oyilungu lebandla. I-gift of healing ingahlala kuwena ngokuthanda kaNkulunkulu. Ngikhona, bathandekayo? And once lama gift athi mef agama. Praise God. In leadership ithola isikhathi sokuthi focus ezintweni zazo. Ibandla likwazi ukukhonza. Kuyezwakala, bathandekayo? Amen. Ikhona i-local church esike sayelusa eyayina bazalwane ababe so gifted, abanye ama gift of healings. Bengahlupheki uma hayi ngoba ngeke babeke abanzana baphile. uNkulunkulu uyakwenza lokho by his grace. I can cast out devils, I can deliver people, eh? I can heal the sick by the grace of God. Kodwa to encourage in membership ministry, uNkulunkulu gave me a wisdom ukuthi no, because here are people now abanezipho ezigqamile and uNkulunkulu uyabasebenzisa. Alibonke igama lenkosi. When I finish preaching ngama Sundays, ngibiza bona babeke izandla babagulayo. Yezwa, bathandekayo? Izandla babagulayo. And ibandla liya ngokuya ligain confidence, i-trust kubona. And kumele bengabantu abaphila impilo clean. Futhi bengabantu abane respect. Yezwa, bathandekayo? Ngoba ugcobo alusho ukuthi mangabe usu-operate kufanele lose respect. Amen. I have to train them and teach them how to lay hands even upon the senior people if you are a girl. I-wisdom there. Nikhona, bathandekayo? How to lay hands upon a senior people if you are a girl. Ukusebenza ngomoya usenza umoya ingcwele, awuyithathi ingqondo uyifake ephaketheni. Bese uhamba ngomoya. Ingqondo ibese ephaketheni. Eh. You use your mind. That is why in verse 80 umoya wabaprofeti uthobela abaprofeti. Akusho ukuthi mangingumprofeti fanele ngithobele abaprofeti. Kusho ukuthi i-gift i-subject kimi, mina nge-gift. I-gift yami ithobela mina. Angikwazi ukucontrolwa yona. Bese ngithi hayi, bengikumoya bazalwane, icele bengimoya eh. Ngeke lisho iBhayibheli ukuthi kunjani pho manihlangana omunye lo bese fani ngabe likho iphrase ethi nidedela, kanti asikwazi ukuyibamba. Yezwa? Amen. Ngeke lisho ukuthi nidedelane kanti asikwazi ukuthi njani. Sidedelana kanjani ngazi ukuyibamba. So noma ngabe kuthiwa ungaphansi kwamandla angakanani. Ngizwa, bathandekayo? I-teaching yama-gift ithi you can control yourself up until the right time. Ukuze ebandleni kungabikho isiphithiphithi. Amen. Now sengasekugcineni. And number 3, in the church there will be unity, unity, unity in the church. Pray together binds heart together. Amen. The more ibandla likhuleka ndawonye binds heart. The spirit of prayer binds hearts together. Yes, sir. And futhi the more we learn, bathandekayo, ukuthandazelana, praying for one another. That is the secret yokuthi ibandla libe united at the end of the day. Lento ukuthi sometimes we do these prayers together and then we address our issues abazalwane collectively, it unite us. Alibonke igama lenkosi. It unite us. The last one, the church becomes spiritually alive. Now kufanele ukuthi i-presence. kaNkulunkulu la ekuthandazeni kwethu, bathandekayo, kube i-presence kaNkulunkulu ezokwenza ukuthi at the end of the day kube khona i-freedom of worship, kube lula ukuthi loya mzalwane naloya mzalwane akwazi ukuzi-expressa fearlessly. So praise the Lord. Na amandla eprayer in the local church enza kube khona isimo esiconducive kuwo wonke umuntu okhonzayo abe free to exercise igift yakhe. Amen. I want us to pray, bathandekayo. I want us to pray now. Hallelujah. Can we stand on our feet? I want us to pray. Thank you, Jesus. Oh, Jesus. Thank you, King of Glory. Yes, Lord. Thank you, Lord of Lords. Sibambe lento, bathandekayo. In the local church, expect teaching, expect doctrine. Amen. And singayibhudi imvuselelo ngokufeyila ukuba sibe ne-understanding yayo. Ethi uNkulunkulu ibandla lihambela sibe singayiboni i-revival isifikile because sinethi i-understanding. Alibonge igama kaJesu. Now, today I want to pray in as much as sizokhuleka sonke. Bakhona abantu in this local church and from other churches uNkulunkulu abeke kubona a strong burden of prayer as intercessors. I want to lay hands upon them. UNkulunkulu ufuna ukusimuva ekutheni ukukhuleka kwethu kungabi religious. And I pray, befundisi bami, uNkulunkulu asinikeze umsebenzi omkhulu wokulead abantu. Alibonge igama kaJesu. Umoya Ongcwele asize abazalwane babe well taught, well equipped. You see, indaba ye-ministry of prayer is very, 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 very crucial, especially in this season, ngoba njalo uma uNkulunkulu ezo-introduce a new move, i-prayer ihamba phambili, and abantu abathandazayo must be skillful in prayer. Akhona abantu ekukhulekeni kwabo abahambe bashaywa imimoya, ukuba exposed kwi-realm of the spirit, ungekho fit ngokwezwi kaNkulunkulu. Abanye bahluleka ukuhandlisha even ama-spiritual attack because bathandaze kakhulu bengekho equipped. Want to pray for you. Can you come forward and stand?